Why are declarations such a valuable tool? Because everything is made of one thing, energy. All energy travels is in frequency and vibration. Therefore, each declaration you make carries its own vibrational frequency. When you state a declaration out loud, its energy vibrates throughout the cells of your body. And by touching your body at the same time, you can feel its unique resonance. Declaration not only send a specific message to the universe, they also send a powerful message to your subconscious mind. Tokfa, nisy raha azonao zegny tamin'ny raha nivakiko tagnatin'ny boky teo igny. Tiako avegna vidéo niany ty zegny raha ohatra ka anao zegny tampiakatra bebe kokoa zegny makasiky ny confiance de soi na hoe self esteem zegny, tsara kokoa zegny ny fidokoanao devant nataratra. Ohatra ataoko zao ty zegny raha ohatra ka mamaky boky zegny de mi-imaginer amin'zegny zegny anao amin'ny fotoana eo hoe karakory zegny ataonao magnazava raha amin'olo. Tsara kokoa zegny ny agnanaovanao i raha zegny safe raha zatra mitsabo raha zegny zegny anao à partir na répétition zegny amin'ny voalohany anao mitsabo de magnano koa zegny anao agnatin'ny répétition mipody fa hitanao zegny fa misy raha miova be zegny amin'ny vatagnanao na koa amin'ny toe-tsaigninao zegny ka mahatonga anao zegny hainao tsara zegny karakory andeha agnazava raha amin'olo zegny. Fa io zegny miankiny amin'ny fahazaragnanao araka ny volagno teo igny mangala taratasy karaha ty zegny anao doko devant nataratra de ataonao mihitsy le geste tianao hitsaboegny na koa anao io zegny andeha ambonina estrade na koa zegny anao mampianatra aloha devant n'olo maro na koa hoe anao zegny magnano vidéo ohatra ataoko zao ty zegny amin'ny YouTube na koa hoe amin'ny Facebook zegny. Safe ny vidéo zavantsika zao ty zegny amin'ny Facebook na koa hoe amin'ny YouTube zao ty zegny toko fa magneran-tany. Donc zegny anao zao ty zegny afaka mirasa amin'ny namanao agny hoe karakory zegny atao mampitombo ny confiance de soi na koa hoe karakory zegny atao mampitombo ny self esteem. Toko fa azonao tsara zegny ny raha nivolaniko teo igny izy ka nikorany raha aminao zegny sy avazay amoely zegny ambany ao. Izy koa anao zao ty zegny amin'ny Facebook na soit zegny anao zao ty amin'ny YouTube zegny zazava agny fa misy vidéo fo zegny alefako amin'ny page Facebook zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny amin'ny Facebook fa raha ohatra koa zegny anao zao ty amin'ny Facebook misy ary amin'ny YouTube misy vidéo fo zegny alefako mba ho fagnampiagnatsika zegny mba tampitombo ny confiance de soi na koa hoe mba tatokitoky tegna bebe kokoa zegny atao karakory zegny matoky tegna malakilaky mba hialan'ny stress atonga atsika zegny ahay agnazava raha amin'olo tsaratsara kokoa zegny na anao mitsabo vidéo na anao mpampianatra na anao mpitariky beloko ambanao zegny anjaranao tsao fo zegny mba misy raha ilainao zegny ambany ao amin'ny safe za zegny toujours magnambela lien fo zegny ambanao na anao zegny andeha hagnano méditation malo aloka anao agnazava raha amin'olo na koa hoe andeha hagnano vidéo zegny. Tapitry eto zegny programme niany mbala namanao tery tany any zegny ty magnarahatrana anao izy ka mbala tsy abonné zegny anao eza tagninanao abonné agnatin'ny chaîne ty ataonao fa ato zegny anao agnazavako fo zegny ny raha mba azoko no raha hitako fa mety tokony atsaratsara ny traikefa zay efa nagnanao zegny magnarahatrany amagnaraka ndraiky.